Ибо дахәаӡеит Хоџьан ду, инхара, имазара, иҩн ду, иашҭа ибо реица ду, нас уи иоуми ауаҩ ду? Иԥсаса ҵҩа рымам, ишьамаҟа рзыԥхьаӡом, иршьуеит, ирфоит, инҵәаӡом, қьаф иуеит, дагьуӡом. Абеиацәа цәирҳәхьеит, ахацәақәа ижьахьеит, реиҳараҩык хирҵәахьеит, иаанхазгьы иршәахьеит. Дара-дара еицирчоит, насгьы дара цәибарҳәуеит, знапы рлымҳа ҿибаҵәуеит, иагьышнеиуа ихибарҵәоит. Дара реисра далаччоит, рыԥсхәы рсабшахә далаччоит, рынҵәара деигәырӷьоит, ажәҩан ахь далақәлоит. Бжьҩык аԥацәа иара имоуп, арҳәреи аӷьычреи урҭ ирылоуп, уаҩышьала иара иеиԥшуп, еиҵбгьы еиҳабгьы инеибеиԥшуп. Рхазакәанқәа дара иаԥырҵоит, аҽаноухьа дара ианырҵоит, кыр рымазкуа иҵыхәтәа ԥырҵәоит, дрыцҳашьаӡом, ихы хырҵәоит. Абасоуп ишыҟоу иԥацәа, иаргьы деицәоуп ихаҭа, уажәы ирацәоуп иԥхасҭа, иахьымӡаша иҵыхәтәа. Ихьзеи, мшәан, Хоџьан ду, илалазаап азҩа ду, инарҵәазаап иҭаацәа ду, иқәӡаазаап ирахә, иԥсаса, ижәынра ду. Сгәы далсит Хоџьан ду, дыҟам шиҳәоз анцәа ду, далеимыжьи амца ду?